Glywsoch am stwp nagl? Wrth gwrs. Sut mae'r Cadfridog? Mae'n fyw. Fe fydd byw. Ond mae ddau lygad wedi mynd. Mi glywais. Ar lan afon Mers yn de. Ymosodiad gan fod i'n gydd y Ffrancwyr. Nonsens. Ac fe wyddoch ni. Doedd neb Ffrancwr yn agos i'r fan. Fe gwisiwyd i Berlin. Ar y ffordd fe geisiodd i seithi hunan. Cadfridog anwyl anwyli. Drian ohono, heb i ddau lygad. Ac yn fyw. Wyddach chi i fod efo yn y plot yma i ladd y Ffiwra? Y Cadfridog? Ai, dynham can yr ymchwiliad. Yng nghael i gyhyddo mhennaeth. Fe cymerwyd i'r ysbyty yn Ferdang, ysbyty'r SS, fe fi dan operasiwn. Mae'r rhai dynion wyddwch chi sy'n dechrau siarad dan y cloroform. Dweud enwau. Enwau rhai o'r staff. Reit ddiddorol. Drian ohono bach. Pa raid wrth operasiwn, fe dyn nhw ddim gadael iddo farw. Marw? Dyw'r marw ddim yn siarad, mae hynny'n anfantais. Ydy ymleferydd dyn dan gloroffom yn dystiolaeth, a'i feddwl ar goll. Wyddwch chi fydd. Fe gawn weld. Cyn hir, fe fydd wedi mendio digon i'w symud i Berlin. Bydd yn debyg o ddweud rhagor yno. Mae'r Gestapo yn Berlin yn clywed llu o gyfrinachau. Mae ganddi nhw ddawn i berswadio dynion. O ran hynny, dyw ddim yn anodd cymell di'n dall i siarad. Her Albrecht, peidiwch a bod yn fwy ffiad na'r rhaid. Trwt, mae gen i chi lawer o ddysgu. Rwy fi'n fwy sentimental na hanner y Gestapo. Mi welais stwp nagl ddoe. Oes gen i chi gwestiynau eraill? Neu ydych chi wedi gorffen? Gorffen yr amddiddan yma? Mae gen i ngwaith. Os felly, gwell gorffen. Os na hoffech chi wneud rhywbeth i achub bywyd Kaiser von Hoffica? Beth i chi'n ei wybod? Popeth y sydd i wybod. Sut? Mae'r Ffrancus fechan yna sy'n fwrw'n stafell yn eich gwesti chi. Honna sy'n gwneud y gwlau. Mae hi yn ein gwasanaeth ni. Rwy'n ei garu am holl enau. Metafor i'w enaid. Y cnawd sy'n cyfri. Oes, mae gan y cnawd i ran. Cnawd sy'n mor dyner. Ydy e mewn perygl? Chi ddylai wybod orau? Efallai, cewch eithau eich gwadd i Berlin a'ch perswadio i siarad. Her Albrecht, nid fel yna ma'n nychre ni. Nid yna fam can i. Rwy'n rhyw amau fod y syniad o berthurdod yn seleri Berlin yn rhoi as o bleser i chi. Fe all rhoi pleser i mi petai'n arbed un arall. Dim ond hynny. Be wna'i chi ar ei fwy ni? A bod siawns? Does gen i mor syniad lleia. Neu gawn weld. Be sy'n eich meddwl chi? Mae llawer wedi digwydd ers trydiau. Glywsoch i'r newydd o Normandy y bore yma? Clywes i ddim byd. I mi ers tryddiau mae newydd yn amhosib. Mae'r ffrant wedi torri. Yr Americaniad a'r Saeson yn tywallt drwyddo. Ond nid ar chwarae bach y bydd yr Alman yn cracio. Gall yr rhyfel barhau eto fisoedd. Digon o amser i himlar i ddial ar swyddogion y braf. Mae nhw wedi cyfri'r gos. Mae nhw'n gwybod y gweitha. Gwybod y gweitha? Does neb yn gwybod gweitha dyn? Does dim ond un angau. Yn y diwedd pan gan nhw angau, pan o llyngur nhw i'w crogi, does neb yn ei nabod nhw. Nid siab dynion sydd arnyn nhw. Nid ymenydd dynion chwaith. Rwy'n meddwl mae'r diafol i chi. O'r gorau, gawn ni daro bargen? Taro bargen? Dyna droddodiad, Mephistopheles. Pa fath fargen? Mae'r ymchwil swyddogol i'r brad yn cychwyn heddiw. Himler yn llyweddu am Berlin, minnau'n Paris. Mae'n fwy na thebyg fod digon o dystiolaeth yn Berlin am ran Kaiser von Hofficer yn y pwtsh i beri anfon gorchymyn i'w restio oedd anfon yno. Ddaeth dim gorchymyn hyd yn hyn. Gall ddyfod unrhyw funud heddiw. Mae gen i am Paris. Ddigon o dystiolaeth i anfon Hofficer i Berlin mewn cyffion y funud hon. Am beth yw'ch diddordeb chi yn y Cyrnol Hofficer? Dwedais i fod gen i ddiddordeb yno. Heb law diddordeb plismon. Na, does gen i ddim. Chi gafodd efod i hynny. Rwy'n cynnig bargen i'r ffraw Iarlles. Bargen a la Mephistopheles. Yr unig siawns i Hofficer yw diflannu. Ydy
diflannu'n bosibl? Y fydd y cadfridog Blumentritt yma mewn ychydig fynedau i ddechrau ar waith Llywodraethwr Ffrainc. Mi gaf sgwrs gydag e. Wedyn, os dewch chi i'r offis ar y llawr, fe fydd pas yn oer Cyrnal Hoffica, fynd am wythnos o wyliau i'r Almaen. Fel yna, fe all ddiflannu. Gall fynd i'r Swister. Ydy'r cynnig yn deg? Mae'r cynnig yn od i hawn oddi wrth i chi, ond wrth gwrs nid heilion i mono. Beth yw hanner arall y fargen? Mae arna i eisiau tipyn o bleser cyn gorffen ym Mharis. Bod Hitler yn darfod? O ble gyd bod Hitler yn darfod. Fe wyddos ti am Hitler. Ti athgryw. Y co, swyddogion, snob. Yr aristocratiaid oedd yn bwrw gallen nhw i ddofi ef a gadw o dan ei bawd. I mi fe fi Hitler yn ddiw. Oeddwn i'n faban yn y rhyfel byd cynta. Mab i weithiwr a laddwyd. Oeddwn i'n blentyn drwy flynyddoedd o blocad yn hir ar ôl darfod y rhyfel pan oedd Ewrop i gyd yn gwledda a dawnsio a mamau'r Almaen yn erthylu a marw eisiau bwyd. Hyd at 20 oed weles i erioed blatiad o gig ar fy mwrdd. Wedyn daeth methion y marc. Yna fedrai 5,000 marc y bore na 10,000 marc y prynhawn, ddim prynu corff o fara. Dyna'r lle roedden ni. Filiynau o fechgyn yr Almaen yn cerdded y strydoedd am bolian i'n brifo gan wacter, yn nychu byw, heb obaith, heb waith. Ac yna daeth Hitler. Hitler a sosialaeth yr Almaen. Fe roes waith i bob gweithiwr drwy reich. Fe roes fwyd ym mhob cegin wag. Fe roes sgidiau am draed pan bachain. Fe ddysgodd i Ewrop i gyd. Wyni a chrynu gerbron yr Almaen glawd. Cawsom ddial am flynyddoedd o orwedd a'n trwynain a biswell ar llaid. Ac yn awr mae e'n darfod y gwaredwr. A dyn oedd yn wyth. Mae e'n darfod ar byd eto'n cracio. Ac oherwydd fod Hitler yn darfod? Be sy'n aros? Chydig ddyddiau eto a thrap llygod fydd Paris o'n cwmpas. Wel, a bod rhaid cyfri'r dyddiau, mi fyna i nai fy nial. Dial ar yr holl uchelwyr sy'n a ffyn yn ei henwau. Mi fyna i ddial a phleser gyda'i gilydd. Gyda'i gilydd, Elsa. Does dim arall i fyw ar mwy, ond pleser byr a bythol yr rhyw. Mae wedi cael digon ar bitainiaid 5 ffranc y bwl yma. Rwy'n mofyn noson gyda iarlles ifanc o hen bendefigaeth yr Almaen. Noson i wneud fel y mynnau ar cwbl oll o'i chorff hi. Mi wertha i Hoffica i ti am hynny, Elsa van Deitlow. Pris i ryddid yw dy ddyfod i heno a throed a hun i mi yn noeth heb drais. Wel, ydy hi'n fargen? Na, diw ymneidio ddim yn ddigon. Ydy mi dy glywed i'n addo. Mi ddof ata ti heno, Carl. Saith e o Baris yn rhydd. Tegi wala, o saith efo Baris yn rhydd. Mi ddof ata ti heno, Carl. Ter dyma. Rhaid i di sylio dy ddewyd a chisan. Ni agorau dy ligau di dipyn heno.